Halo, selamat datang kawan-kawan di channel saya. Saya kali ini akan mereview sebuah jam tangan Alexander Christie dari sebuah toko online yang di Instagram, di website juga ada. Kita bisa membelinya di Shopee atau Bukalapak. Mari kita lihat. Nah, sudah terlihat Alexander Christie dengan box putihnya. Kita buka. Nah, isinya sepertinya box kayu ya, standar dari Alexander Christie. Boxnya memang kayu dan tutupnya itu warna silver, itu terbuat dari plastik kalau nggak salah. Nah, Alexander Christie. Nah, itu penampakan jamnya masih dibungkus bubble wrap. Oke, kelihatan itu. Aku membeli Alexander Christie merek 6 tipe 6437 MF klasik Alexander Christie. Warna hitam. Kita membelinya sekitar hari Sabtu, sekarang hari Selasa. Sekitar 3 hari lah nyampe lewat ekspedisi. Aku membelinya seharga 1.150.000 dengan biaya kirim 30.000. Nah, ini udah ada cap dari penjualnya, itu ada alamat, website, dan nomor telepon WA. Itu tipenya dan itu tanggal. Itu diisi dari sananya. Oke. Tepat buku garansi. Buku kitab lah. Dan ini jamnya. Oke, terima kasih. Terima kasih Mas Nanda. Ini dari Mas Nanda.